Okay. Ndimaona clip yomwe yatulutsidwa ndi uyu amazitchula kuti Mbusa Shumba. Akuluakulu, mbusa ameneyi amazitchanso kuti ndi activist, akuti wa DPP, and amazitenga kunena kuti ku DPP nduna zambiri ngakhale APM amamugwiritsa ntchito zaboza. Choona chake chenechene ndi munthu ameneyi ni mbava, and ngati kuli anthu ena ake amaudindo achipani cha DPP, mutu mwawobe mumayenda kunena kuti Shumba ndi activist amene amawalankhulira aziyonse, azayambana ndi anthu ochuluka mdziko muno. Shumba ni munthu amene angathe kugwetsa chipani cha DPP mosavuta. Kwa Shumba ataona kunena kuti DPP yamutaya pena paliponse, ngakhale chance zomwe zimaganizira iye kuti atha kupeza mpando sizikutheka, anazipasa yekha chochita, ndiye kubera anthu mmakukamu. Shumba ali ndi list yokuti ya chinyamata kunena kuti awalembesa ntchito ku usilikali, ali ndi list yonena kuti alowesa ntchito ku polisi. Shumba ndalama wadya za anthu munjira yonena kuti ali well connected ndi anthu achipani amenewa amene akutchulidwa kunena kuti amatumizira list ya mayina ya anthu amene ati akufuna kulanda boma. Zomvetsa chisoni kwambiri. And ndikamamva akutchula Shumba, akutchula achisale amukhito, ndizomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa ngakhala amukhito sikuti pano pangamalumikizana ndi Shumba kapena achisale. Clever guy ngati Chisale kumanena kuti ndili ndi munthu kunena Shumba, akunamizani. Ndi anthu onena kuti anamuzindikira. Even pano pati tikambeza Gangata, anafika pokwana naye kumpanda wa Gangata Chisale, ije kumpanda wa Gangata Shumba amayesa kuziphatikira kwambiri, koma mwa iye muli miseche, kuba muzina la chani kodi, la DPP. Shumba ndi chani chomwe anapangapo mdziko muno chomwe inuyo mungachiloze kunena kuti Shumba wapanga ichi, chimenechi chinathandizira DPP kulowa mboma? Zake ndi zomwe zimangobwera pa social media ndikumanena zake zake, iye ayikuopseza. Iwe Shumba, chipani cha DPP, the whole chipani cha DPP sichingamagwirisire njiro njira zoopseza. Ayi, musapange chani kuti musapange, ndikukuwuzani musapange mademo. Chipani cha DPP zimenezozo amangokuona kuti iweyo ulibe nzeru. Kuopseza. Chipani cha DPP chili ndi ngodya zomwe zimatha kusovera chani kodi mavuto. Iwe ngati Shumba pa iwepo ukamanena kuti ndikunena kuti mademo amenewa akupanga amwenyewa akhale oyamba ndi kumaliza, iwe ngati Shumba ungapange chani? Palibe. Ma demonstration ndi ufulu wa munthu, koma ukamapanga ma demonstration uzitha kumangoziyang'ana. Amene mupanga organize ma demonstration inu, mawu ngati a ine Cliff Chinyama, muzitha kuyang'ana kuti kodi izi tikufuna kupangira ma demonstration izi, dziko liziliyang'ana ndi diso la mtundu wanji? Litenga kuti mwa ife muli nzeru? Mukangozindikira kuona kuti zilibe nzeru, palibe chifukwa chopangira chani kodi ma demonstration. And zijazo zomwe ankabizika nazo zimene zinaluzisa MCP, kubizika nazo kumalesa ma demonstration ndi kumatema anthu, mapeto ache zotsatira zache zinachitisa kuna kuti MCP ituluke mboma, chifukwa inkagwirisira ntchito kuopseza the way imene mukufuna kumalankhulira inuyo Ashumba. Polankhula kwanu kumana kuti mukhala ngati kuti inuyo ndinu mneneri wachani kodi wa chipani cha DPP. Zomvetsa chisoni kwambiri. Shumba ndi amene afuna kumaliza DPP, chifukwa akulankhula zinthu za mmutu mwake kumaziyerekeza iye kukhala wachani kodi wa DPP, ngati ndi mneneri kapena ngati DPP yamutuma. Even ndine panopa ndikutha kuzindikira kunena kuti mademo amene akuchita anthuwa ndi osowa nzeru, koma chomwe ndingathe kukhala ineyo, ndingathe kulankhulapo ndikungowasiya, chifukwa munthu wopanda nzeru amakumana nazo pamene akupanga ma demonstration. Ife taonapo mademo oti munthu omangoyenda atokhala munapanga organize anthu 10 pakana kuyenda ukapereka chani kuti chikalata, anthu osakusatirani. Zimene zimangoonetsera tiona kuti anthu alibe interest ndi zomwe mukutani kodi mukupanga. Osati mupereke upangiri olakwika kwa azitsogoleri amene amaganiza mwachani kodi mwaphuma kumakusatirani maganizo anu opanda pake, then muvulalise chipani cha DPP. A DPP apanga chonchi fa anthu opusa ngati inuyo ndi amene mumabwera panopa ndikumalankhula kufunanso mwina kumawauza kuti yayi tikathetsa mademo amenewo, ayi ife tikabalalisa anthuwo, pomwe zili zinthu zopanda nzeru. Asiyeni anthuwo ndi opanda nzeru apite azikapanga ma demonstration. Dziko la Malawi linolo anthu akuliona kusintha kutengera ndi mmene lina lili pa ulamuliro uja. Osabwera panopa kumakayipisa mayina a azinzanu ayina Kambanje, ayina Boni Kalindo, eh? Ah, Shumba mupanga bwanji? Mukupanga bwanji inuyo kukhala ngati amene mmazinena kuti ndinu activist wa DPP? Munayenera kuti mukhale chitsanzo chabwino, mukhale bwino ndi azinzanu, not kukatengera chani kukanena miseche. Chifukwa ndikunena kuti kukhala activist osowa chogwira, oti suziwa ntchito ina iliyonse, palibe chomwe umachidandaula, umachidalira, umangolabwebwetuka zinthu zopanda pake. Ndi zimenezi zonena kuti anthu akuti amene ndizi mukuyamba mukakhala no busy kupanga miseche ya anthu, kuwaziwisa amene afuna agwetse chipani, afuna alande chipani, afuna alande boma. How? Shumba, tazimve iweni munthu ona kuti ngakhale nyumba yako anthu kuti akupeze pansewu sungakalozere, ulibe nyumba. Pakati iwe umangozungulira magona mgalimoto, galimoto ija unabwereka ija, pano galimoto ija inapita, umangozungulira mtaunimo pogona mwako iwe. Ndi kuti tsiku limene lero ukambe bodza, akupase ndalama, kena upeze ndalama yokuti ukagonere mmalumu, kapena unamize mkazi kuti ndiwe Shumba wochuka, kena kono mulobe ukagone kunyumba kwaje kwa mkaziyo. Zonsezo anthu amaziwa. Ngakhale pano pa akuluakulu a DPP amene umatchulawo akuziziwa zimene zikhalidwe lako. Osamabwera kuwapanga bully azinzako. Mwapa fa azenene Cliff Chinyama utha kutipanga bully umene ungalipange, koma palibe chomwe ndingaluze fo ine ndine activist, ndili zinthu zanga zomwe ndimatani ndimapanga kuchokera pa nthawi ndinabadwa ndikukula ndikuzowa ndikhala mdziko munomu. Ndinaphunzira ntchito zina, ndimanena pano ndimapanga ineyo zamagesi, ndine electrician. Ndimamanga nyumba za anthu, ndi zinthu zomwe anthu amandiyitanira. Kuti ndikagwire ntchito imeneyo ndikupeza.